أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي أخون أقول من كم هما دوه جري إشانة ما دفوقا سلسلة كوريا جندبتو مسكة كورا مي درستاكي رسول الله صلى الله عليه وسلم جه سنة جه ماتشان علي الوالا وهكذا كمان هم جيفاوا درستك يقولون أقول من مهار وهكذا كم مجندني صحيح بخارية به يقولون أقول من فها كرمون أسف ميواني كم حديث بس أقول من شرح كرمون دائرة حديث جي راوين كر صحابي بيكالج نامفول ألق أقول من ذكر كرا كما فانا ما بيكالج ترجمة نو تسيرتا بيغتو أقومه وهكذا كلامكم إغتو أقومه واني كوريجه بين حديث توجه راوين كتير همنه صحابي بيكلونا بيغتو وهكذا كلاف حقيقة توجا حديث المجة مي مسكتكي أو كوريجه درستوجه فاهكور منجنغوس فاوان فدان مي أمتوجه سلفر بيكلون كورفا فاوا ورن أجوهري من مسكت إهم بما كم زمانك كم وقتك كم إيرك أفده كم بيكوس رسول الله صلى الله عليه وسلم سنة نسبكو إن سنة مدوغا شك وفد دمجه كم شبهك كم نتنوس كمجه حل وني أقول منا اللي بيجن قصفة إهم بما زمان كتير مديقولا عن ديك مغاويس تكرار كو أقومنا كوريمة كورموندا مفدا شبهتك غنجهون توجه كوريمتي أقومنجه علم مرين فني ثابت كما أكوغا مي علم ركعت ركود دفواف مي أمة اللي بفاوا ورقدا باركي مي أمتكي سندوجه ماتشا بينا وجنوا أمتك كمغاو مي أمتك علمك علمك سلسلة إتبار هوري غوتوغا خبر توغي فشو ما هميا كشور كما أكوغا ثابت كو دفاوا دين كيرت قرآن أقومي بريكا مغاويس شك النتي أقومنا القرآن هوريها آيتك هوريها كلمتك هوريها أكورتك الدندن أي ثابت كما أقومنا هميا فورا فاوا ما تري كلام فل إغوتا رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتك يس أقومنا هميا شكو كمن نتي ثابت كما أقومن علم برين فور قد دوا فاوا علم إجي إما إس فراتك شك بسن رسول الله صلى الله عليه وسلم فرابلون علمو إسبي نوتا لبيجن نبي نوتا روا كربي ماتوري صحابي بيكلو هوريها صحابي بيكلو نكي عدل وري بيكلو كمن إجماع وفاوني كم صحابي بيكلكي تدوري أمانة تري بيكلي قطو الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم جي صحبتك خيار كرفا فاوني ميستكون كره آدم قدرين كره إمي تدوري هتوغي أهول وري إمي ما إيغترين إفس بيكالك عمدوغا إبيكالك تدوري كما عمدو أي شك وسواه وفدن وكمنو إيغترين بيكالك فرا بولون أقول منا كوشة نواتا فافيكا أراغتون فوري كمغاويس إبيكالونجي تدوري كما أمانة تريكما كي إيامدوغا شكو نوفدين فدا أمانة تريكما
أقول مهار واكدكم مجندني عبادة بن صامت رضي الله عنه روايتك بهجتون أم فهون رغمين وهكذا كذا فواني أي رسول الله صلى الله عليه وسلم جه أريهوغا إبيكلون بيت هبة ويروغا رسول الله صلى الله عليه وسلم جه أبلو ماتشان إبيكلون هبة بيتوغا ماتشان غمه وهكذا كافا وهكذا كموغا تريغا عبادة بن صامت رضي الله عنه جه مريبان غمين بيان كفوان مي ورم مهم روايتك أقول كوريدوس دنوا فان أي ورجينا كان كم جماعة رسول الله صلى الله عليه وسلم إبيكالونجه أبول ماچا بيعت هبوافني مي بيعتك رسول الله صلى الله عليه وسلم إسلام كم جماعة إبيكالونا هبوافوا بيعت إهمي ما أقول من حديث جماعة كوريدو كم سورة كفاها كذا كالي كم جاويس ميري أقول من إرادة كورفيا مي فشني عبادة بن صامت رضي الله عنها بهيغتون إكاليغ فانوغي ترجمة نوتا سيرة أقول من كوريغا دنوا لفوان فدان كم صحابي بيكاليغ واهكا راوي غتوغا على ذكر كروي كما فانم بيكاليغ سيرة أقول مي بلالا إقولون عبادة بن صامت رضي الله عنه نوتا عبادة ابن الصامت بن قيس رضي الله عنه كي أنصاري بيكن هنا مس أنصاري بيكن نونج ترين هجرة كورين أدي كي كورنتو مصعب بن عمر مدينة وداعين رسول الله صلى الله عليه وسلم فراتون دعوت ديوم كوريغا إسلام وداعين نبي بيكن هم مدينة قهول ورين كترين كورين إسلام وداعين نبي بيكنون كتريغا عبادة بن الصامت رضي الله عنه همين وداعين أقول من جميع حديث كراوي كلا يفانو نام فلكي عبادة كلا يفانو بابا فلوجي نام فلكي الصامت بن قيس خزر جوان هاگه بيكله بابا فلو اسلام كما همه فورا فنوه نوت اسلام به داگن فنوه اهمي ما ايروغا مدينه گه اهول ورينگ تريگا وي دينوغا متيگا اوهارن گسفواني هناس مما فو رسول الله صلى الله عليه وسلم گه اپلو مچا بيت هيپوا ميتنو اپلو مچا بيت هيپنگ مراد کی فرهونا أتا أجود كرفا إكاليك فان بيت هيبوا فدان أنهم بيكمبلونا أتا أجود كرفا إكاليك فان بيت نهيبوا هم كان إكاليك فانو بس فلون بيت هيبواني مانك رسول الله صلى الله عليه وسلم جي مي هجروا وما إكاليك فانا إبس وداع النبي بيكمبلون تريغا عبادة بن صامت رضي الله عنه جي ما كمنا غرة العين رضي الله عنها همن وداعنا كيف كنتو عبادة بن الصامت رضي الله عنه جه إسلام كان يسوفاوني إكلي غفانا كي عقبة جه بيتوغا رسول الله صلى الله عليه وسلم جه أقول ما إسلام وداع النبي فرتم عقبة جه بس أدي ديوانا عقبة جه بيتوغا سكيفان بار وداعنا هم بما هجران ديهوانا هرو نبي كمون ديهوانا هر رسول الله صلى الله عليه وسلم هجرة وداعة تمجي تينها هر كورين عبادة رضي الله عنه إسلام وداعين فون أي حج موسم كتبه فون أدوسوان بار بيكانو أنصاري بيكانو كتير مدينة أهلورين كتير رسول الله صلى الله عليه وسلم جه أبلو ماتشا بيعت يبي أي فرتما بيعت أي فهو දෙවන බයයෙන් හිෆෙෆනි අනෙක්කාවස් හජ්ජු මෝසුමුග එෆහරු හද්දිය තෙම්බේ කලුම් වඩාගෙන නෙවි රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම ගාරිහුග මි බයතුග බාර වඩාගතු මියුගතෝගම වාහක දක්කම මියා රිවායතකි මි ෆුරතම බයතුග රසූලුල්ලාහ සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අප්පුල මච්චන් හිෆෙෆාවා බයතුග වාහක දෙවන බයතුග හද්දිය තෙම්බේ කලුම් බාර වඩාගෙන නෙවි රුගා رسول الله صلى الله عليه وسلم
husheluvi ege tereng bara nuqaba nuwata ayyan kura madina ga ahul werin khazraj wanha aus wanha tamsil kura bara bekala ko ayyan kurava ege terega himene wada gannawa khazraj wanha ge nuwa bekalunge terega ubada radiyallahu anhu himene wada ganna ehmema agundo mitano faha kollam beenum wa nukuta ki ubada radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge appulu macca nabi kamun dihawana aharuga hijura ge tin aharu kurin bayat hippe ma fahu ekade fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gulun kendigennude ehmegen ilumeren vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijure foga wadagennebi huriha hanguramatakaša ekade fanu haziru huriha maqamigga ubada radiyallahu anhu ve wadagennebi ehmema ubada radiyallahu anhu libadagen fawa sharafto ko terega sahabiya bekale gotuga adi aqaba ge bayetuga bar wadagen rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nasuru re wadaga tumuge huwa kuravva ekade fan nasur devuma madina ga hulweringe wadagen nebi ebbas umuga bar wadagen adi ege tereng kuring agon denne fadan nuqaba unge terega manaki madina tamsil kuravva bara bekalunge terega ekay fan himene wadagen fawan ekay fan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge farapulun sateka addiha ek riwayat riwa kuravva fawe ekay fan rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga ve wadage tumge sobun ekay ge fana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge tarbiyatun athar kuffawe ehmi ma ekade fanu wadagen nevi ilum veri bekalak adi aluveri bekalak adi jihaduge maidanuga ekade fan faha kure fawani warugada gadafada kere singa eggi gotuga ekade fana defawa laqabeg gotuga wefawani ekade fana ki hanguramaga maidanuga gadafada kere warugada singa gotu ewa gomenna faha koregen dan amr ibn as radiyallahu anhu misr fata kuramataka wadagenne wadaga tumuga misruge ahul weringe macca fata hoddew mattaka eruge khalifa umar al faruq radiyallahu anhu ge farapulun ediwada gennebi ituru lashkara ituru mujahidun ema umar radiyallahu anhu amr ibn as radiyallahu anha madadu we wada gannu gotun ekale fan fonu wevi hataru has sahabiya bekalun adi tabi bekalun geteren hanguramaga bare wada gannawane mujahidu ehmema umar radiyallahu anhu amr ibn as fonu wevi liumoga ekade fano widado faave timan kade fano kade fana madadu wadagen gotom mi fonwani hataru has bekalun en komme enhas bekalege macca veriye gotuga bekalaku kandalu wa fawane en komme bekalaki enhas bekalun fada bekalek maneki hataru has bekalunge teren komme bekal komme ha hegge macca veri kurawwa fa fonuwa fa mani adi adiya khilafu bekalun teke ege teren komme bekalaki enhas mihunna nubaddalu bekalek em rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahabinge terega enhas mihunna nubaddalu azma hivwar hori habatu hori bekalun tibbe ka gomenna engin gebete ege tereng ebbe kalaki ei ubada ibn samit radiyallahu anhu gaggandaka ekalege fanaki adiya khilafu hashigande libi wadagen wa habate libi wadagen wa bekal bunwe gotun
hamuge kula ma donnu mushikulaage bekale kamuga aviru iskolun biya bodu bekale ehmbima ruminge veriya ekale gfanu fenuma kuga ena biru gen adi ekale fana wahaka dakkamis ena benu nui mi hadisa ga macha agol men iradu kurviya tankole fahum ali alwalan komekas ubada ibn samit radiyallahu anhu ge habata be gotun asfa wa wahaka to terega gaggandaka ekale gfanu ge iskoluga mizamanuge mingano bunakamavvanama heffota vure digukan huri bekalingi adi eya akuga keri wada gannawa azum huri bekali agon men irada kurviya kurin denne fadan mi ben hadisa ga macha agon men ishara kollan ubada radiyallahu anhu vidalwani timan kale gfanu furatama aqabage bayatuga baare wadagen nevime timam bekalunnaki ei baara bekalunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge appulu macca timam bekalun bayat hippawa fawani anhim bekambalun hippawa fada bayatake e bayatuga ege mane ki islam komge maccan hippawa bayat anhim bekambalun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge appulu macca mi hippawa bayataki note kale faanu arihuga mi qararu maki ei ekadeg faanu himayekko ekadeg faanu ge difauga aduvunna hanguramako ekadeg faana himayat dinumuge bayatennu ehmima furatama bayataki aqabage furatama bayataki ei islam komuge macce hifiwa bayat mi bayatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhem bekamur naves hippamu gendaf ekamako devana bayataki rasulullah sallallahu alaihi wasallam himayat kurumuge macca ebbas wadagen nuwata ekamuge maccan ebekalun iqrar wadagen hippawa fa bayt ebe debaetuge demeduga tafatakin eburi furtama ai islam komuge maccan hifefawa bayat devana bayataki ekare fanu himayekko salamek kurmuge maccan hiffawa bayat em rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurawwa fani ubayukum ala أن تمنعوني مما تمنعون منه نساءكم وأولادكم وأبناءكم تمن كليفان تيبيكنونغ أبلو ماتشا مهيبوا بياتكي مي تمن كليفان سلامك كدينومغ ماتشا نوت حماية كنومغ ماتشا شيت يباميونغ أمبينا دارين سلامك كرافدا رسول الله صلى الله عليه وسلم هجرة كرم كوريغا مدينة أهل ورينغ ترين هدي تيمبي كانوا جمعتان هيبوا مبايتكي يكرهون حماية كو سلامة كو دنو مچان هيفيجندا بايت أدي أجي رسول الله صلى الله عليه وسلم كيمن تركن أدا كورمشا يكرهون وجه إنجو مكي أي وروهيجم وحالة تجوز نروه وحالة تجوز إيان عمل كورن جهنة أدي تنفيذ كورن جهنة engyo me gotuga balaga tumang ekade fano mi baetuga kandalo wafben umar ge fano ge khilafatuga ubada ibn samit radiyallahu anhu maqamaka kandaluma qastu kurefi khasako amiru kan dewafa kommes hisabegge wilayatu devu mattaka enna sekade fano ekama ebbase wade nugadna ekelephant beno wadagen nevi veri kamuga hunnuma vore boda ilmu ungannawa devumuga masake koraf sobaki ekelephana ki khassako qur'anu ge ilma khassa bekale rasulullah sallallahu alaihi wasallam haya puluga qur'an jama kuravi ansariya bekalun ge terega himin wadaganna fas bekalun kore ebbekalaki ubada ibn as-samit radiyallahu anhu ehme ma ekadek fan benu wadagen qur'anu ge ilma khassako wagut heda koraf emisukuna ungannawa devumuga ekadek fanu madina ga wagutu heda korom diye ehnamos fahum sham kare qur'anu ge ilmu unganna dinu mataka mihum fonwa dinuma yazid ibn abu sufyan radiyallahu anhu ge
ದರಿಕಲೆ ಏರು ಶಾಮ್ ಕರಾಗೆ ಅಮೀರು ಕಮುಗ ಹುನ್ನವ ಶಾಮ್ ಕರಾಗೆ ಅಹುಲುವರಿನ್ನ ನೋತ ಶಾಮ್ಗ ಅಹುಲುವರಿನ್ನ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿಹಾರುಗೆ ಫಲಸ್ತೀನ ಸೂರಿಯಾಯ ಮಿಹುರಿಯ ತಂತನೆ ಸಿಮೆನೆನ್ ಕುರ್ಆನುಗೆ ಇಲ್ಮು ಗನ್ನ ದಿನು ಮಟ್ಟಕ ಬೇಕನು ಫನುವ್ವ ದಿನುಮ ಉಮರುಗೆ ಫಾನುಗ ಅರಿಹುಗ ಎದಿವಡಾಗೆ ನೆವೀಮ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಫನುವ್ವೆವಿ ಬೇಕನುಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನಿ ವಡಾಗನ್ನವ ಅಗುಣ ಮೆ ಕುರಿಂ ಮಿದನ್ನೆ ಫದ ಕುರ್ಆನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹಯಾಪುಳುಗ ಜಮಾ ಕುರವ್ವಿ ಅಮಿಲ್ಯ ಲಿವ್ವಾಗೆನ್ ಎಕ್ಕುರವ್ವಾಗೆನ್ ಜಮಾ ಕುರವ್ವಾಗೆನ್ ಉಳುವ್ವಿ ಬೇಕನುಗೆ ತೆರೆಗ ಹಿಮೆನಿ ವಡಾಗನ್ನವ ತಿಂಬೇಕಲಕು ಫನುವ್ವೆವಿ ಶಾಮ್ ಕರೆ ಏಗೆ ತೆರೆಗ ಉಬಾದ ಇಬ್ನ್ ಸಾಮಿತ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹಿಮೆನಿ ವಡಾಗನ್ನವ ರಿವಾಯಿಗೆ ಅಸ್ಫಾವ ಬೈ ವಾಕ್ತ ತೆರೆಗ ಉಬಾದ ಇಬ್ನ್ ಸಾಮಿತ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಗೆ ಸಾಬಿತ್ ಕಮ ಎಕರೆ ಫನ್ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಪ್ಪಳು ಮಚ್ಚಂ ಇಪ್ಪವಾಫಾವ ಬಯತು ವಫಾತರಿ ಕಮಾಕು ದೆಮೆಹೆಟ್ಟೆವಿ ಎಂ ಹಾದಿಸ ಐ ಮುಆವಿಯಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ಉಬಾದ ಇಬ್ನ್ ಸಾಮಿತ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ದೆಮೆದುಗ ಹಿಂಗಾದಿಯ ನುತನವಸ್ಕ ಶಾಮುಗ ಮಿ ಹಾದಿಸಾಗ ಆಸ್ಫಾವ ಗೊತ್ತು ಮುಆವಿಯಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಅಂಗುರಾಮಾಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಲಿಬಿಗೆಂದಿಯ ರನುಗೆ ಬಾವತೆ ವಿಕ್ಕಾಲುಮ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಹುಷೇಳುವುಮುಗ ಮುಆಮಲ ಹಿಂಗಾಫಾವನಿ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮನ ಕುರವ್ವಾಫವ ಗೊತಕ ಈ ಅಗುಳ್ಮೆಂಗ್ ರಿಬಾಗೆ ಮುಆಮಲಾತುಗೆ ತೆರೆಗ ಮಿ ಅಡುವಹ ಮಶೂರ್ ರಿವಾಯೆ ಉಬಾದ ಇಬ್ನ್ ಸಾಮಿತ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ರಿವಾ ಕುರವ್ವ ರಿವಾಯತ್ ಎಕರೆಗೆ ಫಾನ ಮಿ ಮುಆಮಲ ಹಿಂಗಿಗೆ ಹಿಂಗೆ ವಡಾಗೆ ಎಕರೆಗೆ ಫಾನು ಮಿ ಹದೀಸ್ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವನಿ ತಿಮನ್ ಕರೆ ಫಾನು ಅಡುವೆಸ್ಸೆವೀಮೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವ್ವನಿಕೊ ಎಕರೆಗೆ ಫಾನು ನಹಿ ಕುರವ್ವ ಮುನ್ ಗೆಂದೆವಿಯೆ ವಿದಾಳುವಿಯೆ ರಿಹಿ ರಿಸ್ಸ ರನ್ ರನ ಅದಿ ಗೋದಂ ಅದಿ ಕದುರು ಲೊಣು ಬದಲು ಕುರಾಕಮವ್ವಾನಮ ನುವತ ವಿಕ್ಕಾಕಮವ್ವಾನಮ ಅತುಂ ಅತ ಏಚೆ ಹಾಜರು ಒವೆ ಒಗುತುಂ ಒಗುತಂ ಎವ್ವರಕ ಫೋರುಕೊದ್ದೇಂಜೇನ್ ಮಿಸಾಲಕ ಮೊಳು ರಣಕ ದಿರ ರನೆ ತಫಾತೆ ನುಕುರವೆನ್ ಮೊಳು ಕದುರ ದಿರ ಕದುರೆ ಮಿಂವರುಗ ತಫಾತೆ ನುಕುರವೆನ್ ಅದಿ ವಗುತುಂ ವಗುತ ಫೋರುಕೊದ್ದೇಂಜೆ ದೆಫರಾತುಗೆ ದೆಮೆದು ಕುರವೆ ಮುಆಮಲ ಎಹಮೆಮ ಎಯ ಖಿಲಾಫ එක ಹಿಂಗಾಫ ವಾತಿವೆ ಉಬಾದ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು එකಂ ಬಯಾನ್ ಕುರವಮ ಗೆಂದೆವಿ ಎ ವಾಹಕ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕನುಗೆ ತೆರೆಗ ಫೆತುರಿಗೆನ್ ದಿಯಾಮ ಮುಆವಿಯಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಹಮೆಯ ಎ ಖಬರು ದಿಯಾಮ ಎಕಲೆ ಫಾನು ಮಿಂಬರಂ ಅರಾ ವಡಾಗೆನ್ ವಿದಾಳುವನಿ ಬೈ ಮೀಹುಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಹದೀಸ್ ಕುರವಿ ಕಮ ಬುನೆ ಎಬ ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಮುಂದೆ ತಿಮಮ್ಮೆಂ ಅಡುವಹ ಫಾನೆ ವಾಹಕೆ ಮಿಹಮ ಕಶಿಗೆಂ ವಾಕಮೆ ಹುರಿಹಾ ವಾಹಕೆಂ ಹುರಿಹಾ ರಿವಾಯತೆಂ ಹುರಿಹಾ ಖಬರೆ ಹುರಿಹಾ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕಲುನ್ನ ಎಂಗಿವಡ ನುಗೋತಮಕಿ ದುರುಕಮೆನ್ನು ಅಗೊಂಡುವಾನೆ ಮೀ ಕುರಿಗ ಬೈ ದರುಸ್ತೋಗ ಎಫದ ಬೈ ಮಿಸಾಲ್ತೋಗೆ ವಾಹಕ ದನ್ನವಾಫ್ ಈಗ ತೆರೆಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮಶೂರು ಎ ವಾಹಕ ದನ್ನವಾಫಾನ್ ಉಮರ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಗೆ ಹಾದಿಸ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನಕಿ ಕೊಮ್ಮೆದೋಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅರಿಹುಗ ಇನ್ನವನ್ ಲಿಬೆಡಾಗಿನ್ನೆ ಬೇಕಲೆನ್ನು ಎ ಮಿಫಹಾಕಂಗ ಸೊಗೊಮ್ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಬೈ ಸೋಷಲ್ ಮೀಡಿಯಾಗ ವಾಹಕ ದಕ್ಕ ಉಳೆ ನೋತ ಲಿಯೆ ಉಳೆ ಬೈ ಮಿಹುಂ ಅಬು ಹುರೈರ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹು ಬೆಹೆ ಗೊತುಂ ಶಕ್ಕು ಫೆದ್ದು ಮಟ್ಟಕ ಶಿಯೀನ್ನ ಎನುಂ ವೆಸ್ ಸುನ್ನತುಗೆ ಅದುವುಂ ಲಿಯಫಾವ ಬೈ ಫೊಯ್ಫೊಯ್ ದೆಕಿಗೆ ನೋತ ಫೆನಿಗೆಂ ಎ ಇಮಾಮೋಳು ವಾಹಕೆಕ್ಕಮಂ ಹೀಕೊ ಫತುರಮುಂ ಗೊಸ್ಫ ಎಬುಹುರಿ ಹಗೀಗತುಗ ಈಮಾನ್ ಕಮುಗ ಅಹುಲು ವೆರಿಯಕ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಸಹಾಬಿ ಬೇಕದಕ ಬೆಹೆ ಗೊತುಂ ಹಿತು ಹುರಿಹಾ ವಾಹಕೆ ದಕ್ಕಂ ಫೆಶುಮೊ ಕುರಿಗ
timaage nafsu muraja kurum war muhim nunkam avvanama emihaku e ulan kurani enage kibaga huri nifaqa iman kan enage huteriya verifa nuwaka agondu mige detin daruse kuriga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sahabi bekanunge makkama maturikamuge macca wahaka dakkafa wan abu hurairah radiyallahu anhu ekadege faanu islam kamuge matiga rasulullah sallallahu alaihi wasallam garihuga heda kurevi emme hator warakan aharo kamasha abu bakr ge faanu fada bodeti sahabi bekanun daade madu hadise riwa kurawwa fa wi iruga abu huraira kinen heye fassas hadis hataru aharuge terega riwa qurani nuwata bayan qurani mikahala doholi wahaka visnalumen neti nuwata hitugawe higdaka ruliverika megge sobun faturata agomenna eba fene hagigatuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekalunge tereng awul kurin denne fadan huriha bekalunaki ilman husu wadagin tibbe bekalunennu bekalunaki wiyafarige muamala kurumuga mashghul we uluvi bekalu adi ilmu ngeni wadaganno mattakawas masakki kurum gende hawnu ehmegen danna wafani umar radiyallahu anhu ekalege fanuge baverika akuga ebbaswe de bekalun ekiga dandu heddumuge masakke qubaage sarahadduga nota awaliga kurawum gendevi edduhu ebbe kada ku danduga madu kurawwafa ane bekara rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariha wadagin ilmu ngeni wadaganno gendawaniye ehmbima baid dostoga sida wada nugenneve dostoga huriha malumate ane bekalege farapulun hoddewmaki ei tanawas nota fahi gotekkamuga wegen nudan abu bakr siddiq radiyallahu anhu rasul sallallahu alaihi wasallam garihuga tevis aharo hunnevi kamuga vies ekalege fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniya dukurawwa wadagenna mafahuga ma gina duha ku duniya kun hunna tebe funa nge wadaganna wana fada mista kunnan ilmu ganna wadevak ekalege faano gaggandaka dolo haretterega duniya dukurawwa wadaganna je wadagen rasul sallallahu alaihi wasallam fahuga ehmbima ekalege faanuge arihan as ilumu genene taabi bekalun takin ufedigenne nude ya khilafa abu hurairah radiyallahu anhu rasul sallallahu alaihi wasallam awhare wadagenna mafhugavis gaggandaka fansaha kan aharu salis an aharu salis hengaru duniyega hunnevi ekalege faanuge muli masakke pulaki mistakunna rasulullah sallallahu alaihi wasallam sunne ungannawa devu emege terega ekalege faanu kommen haziru we nen hadisata ves sahabi bekanuge tereng e hadisata ka baddale wadagen fawa bekanuge ari hungeni wadagen daskurov waffan agondu wani abu hurairah radhiyallahu anhu ge siratuga no te telefon ko tarjuma ga mi wa ka tawara tafsir ko dakaf mi fada wa ka ta agon men ado halemon ma bodo odogo kama kanu da agon menna mi kan saf gen dan komme kas mi hadisa ga ubada ibn samit radiyallahu anha muawiya radiyallahu anhu demeduga mihinga diya nutanawas kamuge terega ubada radiyallahu anhu vidalwani timan kaleg faano mi vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurvi adi edu timan kaleg faano essevime efu mibas fula kaleg faano inkar kurawani toy nota miya khilafe wada gannawani toy Allah gandi vidaluwame kaleg faana e bimeggaden timan kaleg faanu nuhunnawan tedemme muawiya radiyallahu anhu ki amir ehnamas rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge appulu maccan hippawa fawa bayaten ei e bayatuga e bekanun ebbase wada gannawa haggu hama kurevu masha haggu bayan kurevumuga evves farategge malamataka birudekkumaka forasareka fahata jewada nugannawanek ehme ekalege faanu sham kara dukurawwa madinaya emburi wadage umar radiyallahu anhu ge arihuga mi hadisa ga wahaka denne umar radiyallahu suwal kurawani
kivegen to kale fan emburi madina wadaginne vidalwani mihim mikan hinga diumuge sababunne agun midannawani eggotakavs muawiya radiyallahu anhu nubakurumuge wahake nu muawiya radiyallahu anhu e hadisa yafahu ubada radiyallahu anhu hadis bayan kurevvima antiman kale fa rasulullah sallallahu alaihi wasallam farapulun adwasevime egota vidalu bayan kurevvima minbaran ara wadagin vidalui timan kale gefana ubadaya debekalunge demeduga nutanwas kame hinga fevani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge farapulun khabare ubada radiyallahu anhu bayan kurevvafiya tebamihum ekadege faanuge farapulun ilmu libi wada gannawasha nuta ilmu nangawasha ekadege faanaki timan kadege faana vur diinuge ilma bodu bekadeke mi amir muslimunge amir sahabi bekade ekamako miison kurimatiga etirafe wada ganna zaati ruliyerikame hasadwerikame neti enmas ubada radiyallahu rasul sallallahu alaihi wasallam eppulu maccan hippawa fawa bayata tedure wada genno mattaka haqqu bayan kurawwa adi ya khilafan amal kurayfa watibe muawiyatu gefana ekiga e bimegga nuhunna mattaka nikum wada genno ennamas umar radiyallahu anhu vidalwani kikет umar radiyallahu anhu vidalwani kalege faanu erashakun nikume wadagennewe rashek hewegennennuwe kalege faanu erashakun nikunnawafiya adi kalege faanu fada bekalun erashe dukurawwa nikume wadagannawa afkamavvanam erashegga hewkamennete kalefan emburi wadagannawash kalefan emburi wadagin sham karaga hunnawash muawiyatu gefana angawani ubada yaki kalege fanuge amir komuge dashugawa bekale nune ekalege fanaki amille amireki emo ubada radiyallahu anhu bahattawash ekalege fanuge amille fulu haysiyatuga hembima ekere faanu umaruge faanuge khilafatuga falasteenuge furtama ghazi gotuga kandeligendiya ade ekere faanu awhar wadage nevivis falasteenuga hunnawa falasteenuge rashekkam gawa ramlaga ekere faanuge umur fulun haddiha tingaharu emiradu kurevi argumen mirege darus mi hisaba kurmi kollani ekamugo iradu kurevi argumen den anna reves insha Allah ubada radiyallahu anhu ge hangurama ge maidanuga ekale fanuge thabit kama adi khassako ruminge eruge veriyaya ekale fana demeduga hinga gosfawa warugada bahuge hamala taka begoto go merad kureviya wahaka dakkalma fo ekale fanu awhare wadagatumge waccan aliyalwala go me wahaka dakkani duwa ka Allah subhanahu wa taala agomenni hewbas adwa adi hewban amal kura baykamuga levevum rasulullah sallallahu alaihi wasallam matir sahabi bekaluna meduga agomenge hi saaf kurawwa agomen ebekaluna baddalwe ebekaluna ekiga hayatuge duwasta heda kuran libifa nuinames agomennaki ebekaluna iktidawa mativeri maakan libiganna baykamuga levevum wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.